Le 5 décembre 2017, Michel Ier, ancien roi de Roumanie, décédait des suites de deux longues maladies dans son chalet d'Aubonne en Suisse. Ce lundi 5 décembre marque le 5e anniversaire de sa mort, un événement qui cause la tristesse de la reine Sofia, rapporte le média espagnol Vanitati. En effet, les deux têtes couronnées ont noué une forte complicité dès leur enfance, ne manquant jamais une occasion familiale pour se retrouver. Michel Ier était le fils de Charles de Roumanie et de la princesse Helena de Grèce, elle-même tante de la reine Sofia. En 1927, à l'âge précoce de 6 ans, il avait hérité du trône de son grand-père Ferdinand Ier, son père ayant renoncé à ses droits dynastiques à la suite d'un scandale amoureux. Ce premier règne s'était terminé 3 ans plus tard, en 1930, lorsque son père a été autorisé à monter sur le trône en tant que Charles II. Le cousin de la reine Sofia d'Espagne a reçu une seconde fois le titre de monarque, à l'âge de 19 ans, mais a été contraint d'abdiquer par le pouvoir communiste en 1947. D'après plusieurs spécialistes de la royauté, Michel Ier de Roumanie avait un caractère similaire à celui de sa cousine espagnole, ce qui justifiait leur proximité. Les relations avec la famille royale espagnole sont très bonnes. Bien que nous nous voyons très peu. Nous sommes proches non seulement en raison de notre proximité familiale, mais aussi en raison de notre destin historique, avait déclaré le principal intéressé 6 ans avant sa mort, rapporte Vanitati. La reine Laetitia sublime aux côtés des princesses Léonore et Sofia sur les nouveaux portraits officiels d'une enfant nommée en son honneur. En outre, en 1948, la reine Sofia, âgée de 10 ans, est demoiselle d'honneur au mariage de Michel de Roumanie et Anne de Bourbon-Parme, qui se déroule dans la cathédrale d'Athènes. L'un des 5 enfants du couple est d'ailleurs nommé en hommage à celle qui est depuis devenue la reine d'Espagne, et également la marraine de la petite fille. Article écrit en collaboration avec 6 médias. Crédit photo, Europa Presse.